Fabian ang nakitaan sa kalayon nga 1,320 kilometros na silangan sa Northern Luzon nga may dala nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 70 kilometros por ora. Ini ang nagagiho padulong sa north-northeastward sa kadasigon nga 15 kilometros por ora. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Diri sa western Visayas kag siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 5:30 kainas ang aga, magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Greeting portion, may kaon-kaon na na. Ay na, magkaon na yan. Anong ginakaon mo na? Thank you so much, Ma'am Luing Melo, sa imo manamit nga Pansit molo. molo. Oo. Oh, very good, very good. Pabatiyon na ka mo. Ano na yaman? Amo gina magigo pa. Ako karon lang ko dugay makaon kung Amo na. makakuha na. Thank you so much, Ma'am Melo. Yes, so kag namin ako sa mulo yan. No, may pa disyusa pa na nga paman. Manabo na ko na ito kita ginila kung ano ko kalapsi. Sige. Good morning na dira sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor subong sa Facebook. Dira sa kay Rosemary Cabugwason from Cubay. Dala Carlota ni sa nga Cubay, no? Kay Homa Lumena, kag kay Leisure Tadi, Shirley Tadi. Good morning man dira sa imo. Sa kay Francine Natalie Bautista, Sam, happy birthday, Halong Perme. No? Happy birthday to you. Ala, naman? Habang Teacher Romela, repalo, wala gintada, ara. Si amigo ta Romel Gallo nagatan-aw man subong sa good morning migo kag sa kay Lorna Lidera maing agaman kay Girly Gabawa watching from Alihis Bacolod City. Jesselyn Andrada Changson, morning lang kay Roy Andrada kag Jessica Dulindo, no? Rochelle Fulgencio Susana, Arman Regalado sa Isabela Montara Isabela. Sige. Di ka na. Claire Buendia. Yes, good morning. Watching ko no from Morsha. Kag si amigo ko da kagawad Noel Libuon sa may Banwa ako, Banwa sa may barangay Panukoy. Good morning. Yes. Di ka na to? Kay Ray Baryoga, good morning man. Kag kay Fernandez Eric, maing aga ko no. Kay Noel Libuon man, good morning. Ambali Mike Libuon, good morning. Good morning, ano kay Mike ah? Good morning, Mike! Di natataman. Kay Pangga R.R. Regina, good morning. Kay Sol Lama Barnaca, sawadika bakalat. Nante, amo na siya dapat mag ano. Hindi ko gina makuha. Yung mga pila ko naging practice. Doon Domay. Noyme Susara sa tanan niya taga barangay Talakdan. Good morning sa inyo. Siling ni Noyme Sarasa. Pretty Mahilom, good morning man. Kag kay Chevitan sa Granada, no? Kay asawa ni Ray Baryoga nga si Rochelle Fulgencio Susana. Ano naman? Ray Baryoga, Rochelle Fulgencio Susana. Amo na siya. Sige. Good morning dira sa inyo, ano? Kag dira sa kay Anjo Losada Katage.
Watching from Villamonte. Ang taga-barangay Bakong, ginatamyan niya lang. Levi Lacorte, maing agaman. Kag dira sa kay buddy ko, Dr. Matt Mayo, good morning. Kag kay migo ta Juan Bolgallo, kag Alma Alvarez Gallo, good morning sa Las Vegas, Nevada. Standby na sa mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, na-report ang duha ka Delta variant nga local cases sa probinsya sa Antique sa duha ka mag-asawa nga senior citizens, mga residente sang Pandan, Antique kag wala sang travel history. Sa virtual presser sa Hulyo 16, ginpahayag ni Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sang DOH-6, nga ining duha ka Delta local cases ang kabahin sang 16 ka mga kaso ang ginanunsyo sang DOH sang Biyernes nga adlaw. Sa duha ka kaso, nagtaliwan ang babae, nagligad nga Mayo 31, kag ang lalaki ang nakatapos ang mandatory quarantine kag recovered na. Sunod kay Subaan, ila sa karon ginapatigayon ang maidid nga contact tracing kag backtracking sang tanan nga close contact sa mga nagpositibo. Nagpasiguro si Subaan nga para na ilang nga pagpagigangot sa natungdan nga LGU. Ginahibaluman sang DOH-6 kung paano nalatnan ang mag-asawa. The two cases are from the province of Antique and are part of the 60 new Delta variant cases in the country reported by the Department of Health Central Office, the Philippine Genome Center, and the University of the Philippines National Institute of Health. Both the local cases are senior citizens. Both have not yet received COVID-19 vaccines. Ang kabayan sa pahayag ni DOH Region 6 Regional Director Dr. Adriano Subaan. Ginpahag naman ni Dr. Jessie Glenn Alonsabe, Regional Epidemiologist, ang mag-asawa nga nagpositibo sa mas magkalalaton nga Delta variant ang indala sa hospital sa Mayo 27. Mayo 29 ang nibalaan nga nagpositibo mag-asawa sa COVID-19. Mayo 31 sa napatay ang babae samtang sa parehas nga adlaw yung discharge sa hospital ang lalaki bangod ining asymptomatic kag ginpanugyan nga mag-home quarantine. Hunyo 11 sang ginpadala ang specimen sa mag-asawa sa Philippine Genome Center kag Hulyo 16 sa nagwa nga positibo sa Delta variant. Ginahibalaw pa karon sa DOH-6 kung paano nalatnan ang mag-asawa. Kag sa inisyal impormasyon, sadto may contact ang mag-asawa sa isa ka himata nga returning overseas Filipino nga nagpositibo sa COVID-19. Apang ginklaro ni Alonsabe nga ila pa i-validate ang ini nga impormasyon kag ila pa ginausisa kung paano nalatnan ang mag-asawa. Ang mag-asawa ang positibo sa Delta variant ang wala na bakunahan kontra COVID-19 kag nagpanugyan ng DOH-6 sa publiko nga magkalma kag mangin binantayon kag padayon nga magsunod sa minimum health protocol nga epektibo batok sa transmission ng virus. There are initial informations that they have a contact with another positive case before, who has a relative that is an ROF or returning overseas Filipino. However, this information still needs to be validated in order for us to really establish the source of the infection. Si Dr. Jessie Glenn Alonsabe. Sa duga pa naton nga balita lokal, ginkakibot sa mga negosyante ang panibago nga mando sang gobyerno nasyonal nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Sunod kay Philippine Chamber of Commerce and Industry Visayas Vice President Frank Carbon, dako karon nga palamangkutanon kung ano ang rason sa gulpi nga pagligwat sang quarantine status sang Iloilo tuway sa una nga palayag sang National Interagency Task Force nga ini ang sa dalom sang MECQ. Dunga pa ni Carbon, nagasala na ang mga negosyante kantag sa local government units bangod nga gulpi lang nagalain ang quarantine restrictions. Ginkumpirmar man ni Carbon nga sang Huwebes ang gabi, plastado na kuntani ang economic plan sa Bacolod, Negros Occidental, siyudad sa Iloilo kag probinsya sang Iloilo, apang mahimo ini maglain depende sa patuman nga bago nga pulisa sang mga lugar nga ginaipaidalom sa ECQ. Nagapati ang PCCI nga kung maapektuhan ang interzonal travel kag magpatuman sa mas stricto nga quarantine restrictions, duman nga maapektuhan ang negosyo kag plangabuyan sang kadam-an. Si
Sa iban pang nga balita lokal, umpisa na sa provincial government ang pagpanagdag sa identification cards nga may QR code sa mga fully vaccinated nga mga individual. Sino kay Governor Eugenio Aksyon ining gi-develop sa probinsya apang mahimo magamit sa mga interzonal travels kung tugutan na sa mga LGUs nga hindi na pagpangitan sa negative RT-PCR swab test result ang mga nagabiyahe. Dugang panilakson, unang tagan sang ID nga may QR code ang maging bakunahan sa provincial health workers sa Negros First Residences kag Teresita Halandoning Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Palayag ni Lakson tuyo sini nga mapasiguro nga lehitimo kag indi peke ang mga ginapakita nga vaccination card sagud malikawan ang mga nagapamintaha sa piyak nga nagapadayon ng pandemya. Pagklaro ni Lakson, ang mga fully vaccinated lang ang tagaan sang QR code nga makuha nila matapos ang pila ka adlaw ug semana nila nga nabakunahan. At sugod naman, we will start rolling out. Pero una-una mo, those that were vaccinated by the provincial health workers. Okay? Diba may rollout pa sa respective LGUs. No? Si Governor Eugenio Aksyon. Wala pa sang may namonitor ang Bacolod City Police Office sa mga individual kung grupo nga nagapalaptas ang peke nga vaccination card kag peke nga vaccine. Kasunod ni sa mando ni PNP Chief Police General Guillermo Ilazar sa kapulisan nga pangdakpon kag arestuhon ang mga tao nga nagabaligya sang peke nga bakuna kag vaccination card. Suno kay Liada o kon Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa BCPO, ginmando ni BCPO Colonel Placido sa napuno niya kahepeng nga i-monitor ang illegal nga pagbaligya sang peke nga vaccination card kag bakuna kasunod sang mando ni PNP Chief Eliazar. Sa katapusan nga balita lokal, ginatinguan naman sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga mapasanyog pagid ang ila ginahimo nga mga inisyatibo angon sa vaccination program batok naman sa COVID-19. Sino kay Councilor Renisito Novero tagpamuno sa komitiba nga nagatutok angon sa preparasyon sa mga vaccination center sa syudad, padayon ang ila pagpaninguha para sa lapnagon nga pagpambakuna ilabi na sa mga pribado nga sektor. Dugang pa ni Novero na talana nga magapatigan sa inspection niya komitiba upod sa iban pa nga mga departamento sa bahin sa Hall of Justice para sa ginaplano nga vaccination activity sa among nga lugar. Nagapati man ang konsihal nga ang paglabot sa target nga herd immunity pag sa vaccination program ang nagapanguna nga solusyon angon sa nagapadayon nga problema sa pandemya. Damo na kita naman kini-schedule nga mga inoculation. Part sa aton programa lokal nga insofar as vaccination is concerned, palabot naton ang target number for herd immunity. Although layo pa na, no? Pero sige-sige. Si Councilor Renisito Novero. Senador Pacquiao magapagawas ang audio kag video recording sa korupsyon sa gobyerno. Samtang Pilipinas nag-report sang unang 11 ka mga local Delta variant nga kaso sa West sa Bungsod. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Yes, dira sa kay Cory Vidaha sa Kuwait. Good morning. Kay Emilia de la Torre sa Barangay Tangub. As lang siya kuno ano oras ang brownout. May schedule brownout. May schedule brownout. Way ko ka balo ko may schedule brownout ang sineko ha. Kung way bisan way schedule brownout, ga brownout man na sila mo no. Kun Jocelyn Song Comedia, good morning man sa imo. Sakay Teresa Linaha Kayaw, Girly Kabawa. Greet lang si Baby Chris Raid Omiten sa San Roque Barangay Tangub. Get well soon, baby. Okay. Kay amigo ta Maui Akol Kanyada, pare, good morning dira sa imo. Kay Dugay na utang ko. Ginagreet siya lang sa Nonoy Andan kag Jan Junio, no? Good morning liwat dira sa kay Christine Menyes Villalobos sa tanan nga members ng Energy Funds Club, no? Gracia Hareta Horvidalia. Good morning kag kay Julius dira kag Aya, maayong aga. Sa kay Jennifer Prado Torres, maayong aga lang sa inyo. Duwa monitor kami di sa Barangay Sagang. Tamyaw lang Family Prado kag Francisco Torres. Mayang aga. Okay. Sakay Leo Talaban dira sa may Barangay Manghanoy sa may Banwa sang La Castellana. Good morning man. Kag sakay Jean Buerom, mga kong classmate kay pare ko Arlene Buerom. Good morning man sa imo. Sige. Si naga-blooming nagid kuno ang suon ni Mike. Ay, sige, kuan bala si Kapitan Libuon to bla na. Ha? Wait. Ito ko biko nang effects ng labay mo to na ano nga. Kay Wengs. Wengs Lim Morales, good morning man kay Abi dira. Not kag August. Ano ni ang kay mga congratulations sa ano naman Pidaw in the PR week. Ano na siya man? Happy birthday dira sa ako amigo kay Julio Puig bala sa Ciudad Sambago. Happy birthday karon nga adlaw. Happy birthday to you. Pray great na sa on air kay pamatik na sa on air mo. Ate karon pag Anak mo sa mga June gurong nang balanya ko niya birthday ko sa July 17 mo June ha. Lingko great man tadabi. Mati ko si mod lodlaw da. Yes. Sigo ay great kay remind na ko niya ikaw na lang dumdum. Tinadumduman mo yun. Dumduman ko gid ako. Perfect! Anak mong birthday ako yung manumdum. Te? Very good. Kakuha ka da. Nakabato ka da yung mga amigo. You look so beautiful. Ara ko ni sa ni Ma'am Van sa dinner kay may live music sa Same time ka pamati. Same time ka pamati sa ARD. Tiga dinner ka mo ma'am. Ako na lang man sa inyo. Gusto niyo doon mga bossa nova. Hindi kita pipilitin. Muna? Kaya kapanyapon sila mo kalaway man kung kantaon mo stupid, love, kalaway mo na karoon. Or mga mitulo na hindi pwede. Kalaway mo yung mawadaan ka mo nagana ka. Ako na siya dapat mga boss ano. Hindi kita pipilitin. Sino kaninang singer nga nang Si City. Yeah. Sila ni Moira, mga muamo na sila nga mga tayo. Hinayaan na lang tumibok ang puso mo. Kapag tumibok ang puso mo na. Wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Standby na sa mga balita nasyonal.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag ni Senador Manny Pacquiao nga iya'y pagwa ang audio kag video recording sa giniligar korupsyon sa gobyerno sa iya nga pagbalik sa Pilipinas. Ini ang matapos ang palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga watusi lamang ang mga aligasyon ni Pacquiao. Si Pacquiao ang yara karon sa Estados Unidos kag natalanan nga mag-inkwentro kay Errol Spence Jr. sa Agosto. Una, ginakusahan ni Pacquiao nga may korupsyon sa DSWD, DOH kag Department of Energy. Ginpahayag si Senador nga wala ini nag-inkwentro sa presidente, kundi nagabulig sa administrasyon para masolusyonan ang korupsyon sa gobyerno. Sa Huwebes, nag-file si Pacquiao sa resolusyon nga nagapakabay sa investigasyon sa Senado sa giniligar ka napaslawan ang DSWD sa pagpanagdag sa 10.4 bilyon pesos nga balor sa financial assistance sa mga pigado. Posible naman nga maging presidential candidate sa 2022 elections ang one sambayanan si Senator Manny Pacquiao. Ginpahayag ni Father Albert Alejo, isa sa conveners ng coalition, nga kung mayara sa mga abyan si Pacquiao nga mag-nominate sa one sambayanan, welcome ini. Kung may mag-nominate man sa senador, pagapamangkuton siya kung handa siya nga magpaidalom sa selection process ng one sambayanan, kag kung masuot si Pacquiao, amulon siya interview kung ipidalom sa screening base sa criteria sa ila sininga grupo. Madumduman ginpahayag ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga kulang si Pacquiao sa kasarangan bangon masaming ini nga absence sa Kongreso kay hindi mahimong i-konsiderar pa sa 2022 national elections bangod kalyado man siya sa administrasyon Duterte. Parang bagong tono sa opposition coalition matapos kontrahon ni Pacquiao si Duterte. Sa tunga naman sa mainit nga issue angot sa eleksyon sa 2022, nanawagan si Vice President Leni Robredo sa mga politiko nga ipahigad anay ang eleksyon kag hatagan sa pagtamod ang pagbulig sa mga Pilipino. Dismayado si Vice President Leni bangod suno sa iya mas madamo sa aton nga mga kasimanwa ang kinahanglan sang bulig halin sa gobyerno. Imbes ang pagpamulitika kag eleksyon ang focus dapat sunod sa Vice Presidente nga tutukan anay ang konsolbar sa pandemya nga nagadulot sa kabudlayan sa mga Pilipino. Sunod pa kay Vice President Leni nga puwerte karon ang COVID-19 eliminasan naga sa din mataas ang mga kaso dito. Ang eleksyon sunod sa Vice Presidente sa masunod mga tuig kag maayo kun wala sa problema karon pwede pag istoryahan ang eleksyon apang tungod sa kadamuon sa problema dapat inianay nga ipahigad. Gin-report naman sa DOH ang 11 ka local cases sang mas makalalaton nga Delta COVID-19 variant. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang 16 ka bago nga Delta variant cases na nadetect sa pinakauli nga genome sequencing nga ginalakipan sa 5 ka returning overseas Filipinos kag 11 ka local cases. Dugang pa ni Vergere sa 11 ka local cases, duha ang na-detect sa Metro Manila, isa sa 2 ka kaso ang napatay matapos gindala sa ospital sa Hunyo 28, samtang may isa nga naka-recover. Anong ka Delta variant cases naman ang na-detect sa Region 10 nga kabahin sang large cluster of cases pero tanan nga pasyente ang naka-recover. Isa ka local case nga nagpositibo na record sa Metro Manila pero sa Region 3 ang iyang address kag naka-recover man ang pasyente. Sa 5 ka ROF cases, isa nga halin sa United Kingdom ang naka-recover na sa COVID-19 kag duha nga halin sa Qatar ang naka-recover man sa masakit. Gina-verify pa sa DOH ang arrival date kag quarantine status ng duha pa ka ROF cases. Wala sang departamentong mga pamigado kung magtigana sa ang gobyerno sang pondo para sa mandatory savings. Sa interview sa DCRH, ginaduso ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang 4% mandatory savings. Tuyo sini nga punduhan ang ginaduso nga 10K ayuda bill kag nagasalig si Cayetano nga hindi magpigado ang ahensya sang gobyerno bisan pa nga i-hold ang 4% sang pondo sang gobyerno. Patag ni Cayetano, magatipon ang mandatory savings ng 200 bilyones pesos nga nagakaigo na para punduhan ang pagpanghatag sang dugang nga financial assistance sa mga pamilya nga Pilipino nga apektado sang pandemya. Nakuha sang kongresista ang ideya sang mandatory savings sa administrasyon ni Anay Presidente Fidel Ramos. Well, Henry, nung first year ni President Ramos, natatanda ni Dea, meron 10% automatic na hindi ni-release ng gobyerno for mandatory savings yan. Eh sa ngayon, ang hinihingi natin sa 2021, order nagto-joint resolution of Congress to hold 4% of the budget. Walang maghihirap na departamento. Congress ba, maghihirap kami kung 4 out of 100 pesos yung aming kagastusin.
Sa 4%, makakabuo ka ng 200 million. Ang kabayan sa payag ni Taguig Pateros sa Congressman Alan Peter Cayetano. Sa katapusan nga balita national, mas nagtaas pa ang kadumon sa mapigado sa Pilipinas bungod sa COVID-19 pandemic. Sa nagwa nga survey sa social weather stations nga mayara sa 16% o kung katumbas ang 4.2 milyones ka pamilya ang nakabatsyag sang gutom. Makitan dire ang 20% kung 1.2 milyones ang pamilya sa Mindanao, 16% ka pamilya sa Visayas, kag 15% nga pamilya naman sa Balance Luzon, kag 14% ka pamilya sa Metro Manila. Sunod sa SWS ang 16.8% nga poverty rate sa Mayo 2021, ang kombinasyon sang 14.1% kung 3.6 milyones ka pamilya ang nakabatsyag sang moderate hunger, kag 2.7% naman kung katumbas sang masobra 600,000 ka pamilya ang nakabatsyag sang severe hunger. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports showbiz kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, sakay Faith Joy Tumbukon Palanog. Maing agad ra. June Villarosa, good morning man, sa Tabuelan Port. Okay. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Sir Mutope. Tupe Porano, good morning. Ara na sila Kay kuno, Nonoy and June or Johnny? Jan. Jan lang. So, Jan lang Ara lang sa kuno da. Just, yes. Sa Arlitas, thanks so much. Torco Jongko. Torks! Well, kita do. Turks. Uy. Ano naman? Sa una kami, ara na kasi nga, nyawa kita daling ko, sa mong naglainan na mo, yan nung akunda. Anong ako? Oh, para sure na siya, no? Yan nung akunda. Good, mo na siya. Ana Sinoro, may agaman. Singer, kagali ko no, intra ka no sa The Boys. The girls ni lang saya, kuya. The girls Oo, na the saya. girls lang kuya. Hindi ka lang sa The Boys, sa The Girls ka lang intra. Yes. Diding Alojamiento, good morning man. Oy, I'm back na ko. Ang bali, Ma'am Luing Melos. Joms, na naman na ta? Ay, ano to man? Joms?
Di na to siya. Ikaw dan, kay kagwa. Ang request ko na ikanta samtang sa Gwa Action Boy kay The Girls ko yan mo. Di kita pipilitin, sundin mo ang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Perfect. Yes. Wala igid na ano. Siling ko gid jumps, ma'am. Alam na talang na ipapanaog lang. Yes, ma'am. Thank you so much. Ang plano niya tani tapos panyaga ya pa ipapanaog. Ay, ano na jumps, man? Yan bala, thank you bala jumps. Ano na jumps, man? Charot. Mapalusot pa siya. Ah. Nya, bali Ma'am Eden, wala pa kuno mo. Ay, wala pa siya kagina. Ay, pumangkot niya, syempre. Ano na jumps, man? Hindi ta karong kaliwat. Wala ta karong rasyon sa next Saturday. Pero na to higop ya sa mulo. Yes. Thank you so much, Ma'am Luing Melos. Yes, salamat. Kagay big dira Sir kagay Elwin, guard nakaputot- gaudite. nakaputot di kay Sir Boy sa iyang camera. Hindi na. Akay ga Do na ano ka na dalman. Sige lang Kay si Evelyn, di ka na dampe? Dira ka na kay Ma'am Vanessa. Again, greet niya liwat iyang niece. Happy birthday to my niece, Eva Marie. Si Selbeth Yap na greet mo ni siya. Hindi, yan siya man. Wala pa gali. Ah, Silbeth Yap! Oo. Good morning! Ang 43rd NDPR gali Action Boy, National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Okay. Ang Mawi Akol Kaniada. Kaya na siya sa senior citizens nga office mo. Yes. Kag senior citizens kag PWD. Kay Evelyn Nepomuceno, good morning man. Have a happy weekend. Nathan Borromeo, watching from Isabela, Moises Padilla area. Greet niya lang ko na happy listening sa mga barangay Panakyaw, Isabela, mga kapanakyaw, bugtaw, panakyaw. From Sir Nathan, Masters in Education. Thank you so much. Kag mabuhay. Kay Father Amber ko no. Yes, Father Sa Amber. Concepcion, Talisay. Migo, may agad sa imo sa Concepcion Talisay Masyar ta gro kay Amber gro sa kanay. Kay Father Amber mag tiglansones wala. Oo. Basta ikaw ko na saka. Ayo, nayaw ka ba sa kay Father Amber? Pinasingit ang lansones wala. Guro Hindi na pa mo. Gusto ko yung sa kaon mo gid. Gale. O, sige. Sumakay ka pa. Wow. Oh. Sasakay ako sa Sasakyan kita. Ay, mo yung mga 1980s gid. 1980s gid. 1990s lang. Oo. Tinama, hambaling Miles Martir, happy birthday ko na siya nga bata nga si Ramila Dindi Martir Blancia in Dubai. Happy birthday to you. Happy birthday Ramila Dindi Martir Blancia sa Dubai. Siling nili sa Joy Ilon Amoroso niya, Aksyon Eden, pakay sino na ang kanta mo. Para sa'yo. Parang atong sasakyan kita. Ikaw to yung nagkantaya. Abi ma'am, si Action Boy pa mangkota kung sinong pasakyon niya. Sasakyan kita. Sinong sakyan niya gali? Kaluoy sa sakyan na siya, diba? Si Concordio. Si Concordio? Oo. Kanami siyang iya-idog, yung pangalanan niya Eden. Parang ko rin ka limtan. Tikong tutuyo niya Eden. Ano na naman? Sili, Eden. Ano sila kayo si Eden? Ano man na yung... Sika, kuring yung sika. Ay, sika ko rin. Sili. Di sa takuling yan muna yan. Sa takulit. Sika na yan kung sili. Elmer Piloriana. Watching from Punta Balyo si Palay. Ephraim Aros, of course. Morning Liwat. Vivian Pondales Gumban. Kay ang JN Acoustic Duo, ma'am. Ara kuno sila nda? Si Ara ato to sila kuno sa kay Sir Moto. Kay Sir Tupa, yes. Lulubo ko na si Ma'am Sinoro sang kadlaw, oh. Mapiyoon mo lang, ma'am, nga nag-ubo ka lang sang kadlaw, basta naubo ka na nga daan. Mantayan mo gina kay Sinto Joke lang yata na.
kay Merly Dolido Magallanes, no? Yes, Good and happy morning. weekend. Good si Aksyon Boy, no? It's Saturday already. Next Saturday, August na. Next Saturday. Last Saturday, subong. Sa ano? Hindi Ay, 17 pa lang. Nagtaro nga, magtaro. May duwa. May duwa pa ka sa bando. May duwa pa ka Saturday. O standby na sa aton ng mga balita, dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Sa detalye na sa Balita International, gayon panginwala sa China ang akusasyon sa World Health Organization nga sila naghatag sa data nga kinahanglan sa pag-imbestigar sa ginhalinan sa COVID-19 bangod ginapahanugutan naman nga makabisita sila sa pungsod nagligad nga tuig. Sunod kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga isa sa kabudlayan sa first phase ng investigasyon among wala pag-share sang raw data kag ginainganyo sa ang China nga mangin transparent, open kag magkooperar sa second phase ng investigasyon. Sunod naman kay China Foreign Ministry spokesman Zhao Liyan, gintugutan nila ang mga eksperto nga makasulod sa China kung makita ang original nga data apang ang mga data nga ginalakipan sang personal nga impormasyon nga hindi pwede dalon pagwa sa pungsod. Dugang pa ni Zhao, premature pa resulta ang ginpagwa ni Tedros kun diin ginpahayag nga sa virology lab leak naghalin ang COVID-19. Sa balita sa patas ng pagnegosyo, na kompleto na sang 3 katalagko nga telco companies diri sa Pilipinas ang initial testing sa ila technical capabilities kag interoperability bilang preparasyon sa pag-implementar sang Mobile Number Portability Act. Ang Telecommunications Connectivity Incorporated, kaupod ang Globe Telecom, Dito Telecommunity, kag Smart Communications na kompleto na sa ila test itong Hulyo 14. Sunod kay Smart Senior Vice President kag Head of Consumer Wireless Business Jane Basas, mas ginapanami pa nila ang ila sining serbisyo kaupod ang Globe kag dito agon mapasar ang tanan nga requirement. Sunod sa mga operators nagresulta ang test sang within expectations. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 24 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 51 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, matapos gen kumpirmar ang pagbulagay ni Alder Abrenica kag Kylie Padilla, gen panginwala sang aktres nga may relasyon sila sang co-star nga si JM Di Guzman. Sa iya Instagram account, gen sabat ni Padilla isa ka netizen nga nagpamangkot kung matuod ang nagalapta ang issue nga siya ang rason kung nga nagbulagay sila ni Abrenica. Sunod sa aktres, mag-abyanay lang sila ni Di Guzman kag nagligad nga semana madumduman. Ginako ni Robin nga nagbulagay iya bata nga si Kylie kag bana sini nga si Alder bangod ginaligar ng babae ang aktor. Balita sa sports, daog naman ang Maraco Bolts batok sa North Point Batampier sa score nga 85-63 sa PBA Philippine Cup sa Inaris Sports Arena sa siyudad ng Pasig. Si Mac Bello ang nagpanguna sa Maraco nga may 27 puntos. Nabudlayan naman sa hampang si Greg Slaughters ang Batang Pierre nga mayara lamang sa 9 puntos sa unang quarter. Nakabawi naman ang Batang Pierre sa second quarter. Matapos ginpasulod si Sian Anthony, Sydney Onwobury kag Robert Bolick. Apang ginbawi ni Bello sa third quarter, rason nilang una sa score nga 56-38 ang Bolts sa third quarter. Kag wala na nakabawi pa ang Batang Pierre. Balita Espesyal! Happy Saturday sa atin sa mga ka-aksyon. Thank you so much sa pag-upod naman sa ako ni Action Boy for another Saturday Aksyon Balita Morning Edition. Yes, Ang good ginatunod morning. Oh, ito mo ginado. Ara ka lang do sa... tanan nga kaintaan. Matulog na ko na si Ma'am Cory Vidaha kay 2:45 AM na to. Good night, good Ma'am night. Cory Vidaha. Good morning night. Good morning. Good morning. Kaya good morning dra kay Ma'am Lily King no sa London. Kasi sino to gan i-greet mo on air? Sino to i-greet mo on air? Si happy birthday sa kay Julio Puig. Good morning and happy birthday dra sa imo. Happy birthday, Julio Ba't mo senior Puig! citizen na siguro? May guro pa? Ikaw na nenda kay Hindi ko. Happy birthday, Danay! Sa tanan nga may birthday, subong. Of course, Ma'am Lily King, watching live before I go to bed. 12:45 AM man to sa ila. Wow! Grabe, no? Salamat, Gid. And of course, good morning, Danay, and good luck sa sports ni
Attorney Doug Pandan, kag ni Kagawad Ems dira, may sports sila subong mo. Halong-halong kamo sa pagbiyahe. And Ryan Desado, good morning man. Direct Action Boy sa aton sininga balita special. Mga bagay nga hindi mo dapat pagpangayon sang sorry. Amo ni siyang istorya naton last time. Amo na siya. Abi ko kahapon kay Aksyon Dorel na sa imo gali. Ano man? Kasi Amos nagatigulang amo man kakalipat-lipat ka hindi kay ano bi kay hala kamo sa nga daw lagalaing blak mo hindi ko katanda sino nag-amuna sino nag-amuna. Muna. Hindi dala pag sa katigulangon niya. Ay na. Be honest. Ay hindi man. Ay, Be hindi true. ba? Be true. Be true to yourself. Ano na gani ng basta mo na. Tidirita wa. Okay. Ako na to, di ba, Action Boy? Di ka kinahanglan mag-sorry sa imo na feel. Di ka kinahanglan mag-sorry sa imong mga firm boundaries. Ang next Action Boy, hindi ka kinahanglan mag-sorry kung maghambal ka no to something you're not interested in doing. Or Sample? Sample ba, malong ka nga, para mangin-in ka lang bala sa barkada. Ang lakata to club hopping. Let's go, guys. Let's go club hopping. Bar hopping. Ti club na nasubong. Club na nasubong. Mamba ka dahil, ay, hindi lang siguro. Ay, nakano ni siya man, laon ka. Tika, hindi ko yung gani. Mamilit yung dyan. So, no. Hindi ko yung gani kay laon, kuya. Oo, tapos magamuna bala, tapos maglakat ang mga friends mo, ay, nakano mo. Sige na lang, titira ka na lang. Tapos, siyempre, kamo nga mga friends, may ara kag DS, di ba, close, gid be, or suod mo, gid, matext ka dahil nga, ay, sorry, wala ko nag-upod, kaya So hindi ka na mag-sorry? Oo, hindi mo ko na lang mag-sorry, Action Boy. Kaya nga ipilit mo gid yabi una best be, hindi mo gid gusto. Alangan ipilit mo ikaw galingan para mang-in lang sa barkada. Hindi man siya pwede. Tapos pagkaagay, tawag sila sa imo, bo ka lain matsyag ko, kaya nagpulaw na may gabi, limuti man. Mamo ka na na timan. Timan. Amo na inambal ko sa inyo. Timan, amo na ba sa inyo, nga kang laon na kita, hindi na kayo obras ng lagaw. Amo na. Huwag hindi bala. Naglain pa. Amo naman. So, ano na right ang mga laon maglagaw? May ara man na. Oo. Di ka kung hindi kayo mag-upo dyan, balong ko daw laon ka. Gani no. Nga, mga laon maglagaw. Gani, wala ka lang kabalo. Na-stereotype na ng Action Boy sa mga Pinoy. Ganda mga Pinoy, no? Nga, kung hindi ka ganun mga muna, daw laon ka. Gani, no naman. Ano ara sa laon? Iya, kita mo matyago, do akig ka mo is laon. Inaano ko isang laon niya, pabayi kami ya. Kabalo ka mong laon. Amo ni sila mga tao nga mga hard to get. Oo. High standards. May high standards sila, so they're hard to get. Yan mo na nga nagalaon na sila, kay woodline sila kwaon. Oo, hindi pwede. Mga dalagang Pilipina. Tanawa si mga detor ko, dyan ko, mga easy to get ni sila ya. Oo. Tanawa kami bala mga dalagang Pilipina. Mga hard to get mo. Yes. Subong hard to get pala na ka mo. Hindi ka pa, saan pa pala ka tuwing nalaon na na. Ano pala eh? Gani na wala pa sa kalendaryo. Doon kalangalan na. May dadanay next Action Boy, hindi mo kinahanglan mag-sorry for being emotional or kung nagahibi ka. Kaya di ba Action Boy, mabot ginaya sa times ang may ara ginaya nga tao ya. Nga for example, amo ni may ara sa face sa kabuhi niya nga grabe ang struggles pero at that time wala siya nagahibi. Kaya nagapaminsan sa solution sa problema niya. Then after mag-okay ng tanan, after work, nadira yun naman, ay grabe ano. Gara balang may time in Action Boy mo nga you're at your lowest bala. Tapos out of nowhere. Specific reason, mahibi ikaw. Tapos nakita na, nagibibi, intak ka doon. Pamahilaw na. Hindi okay na yan magsilisay nga. Nahibi ka doon, hindi kayo mag-sorry. Oo. Amot sila nga, hindi ka mag-sorry. Gid. Sorry, gid kay ga. Hindi na kay mo niya nga blatsago, mo ni feeling nga sorry mo na iya. Na, kay ikaw na yan nakabatsyag. Pero may nakita ko, Action Boy, ginaangot sa crying. Bala, Manila, makapalose weight ko nung kumagibi ka, 7 p.m. to 10 p.m. Ay, may time. May time. So, kung expert study na ha, so kung kahibion ka sino na expert na nag-lose weight, good man siya? Siya, busog na talang kilip. Kung kahibion ka, alas 3, karon ka na lang, mga alas 7 na lang. lang para maka-lose weight ko. Dali lang yung schedule na ka na. Alas 7 ka lang gawa kay para makabulig pa sa akon. Makapagwa na ko sa akon nga hinanakit, makapagwa pa ko sa akon sini nga mga excess fats. Sa mga katambukan mo da. Yes. So dapat magibi ka mo ko abuton, magi ka mo sa inyo sini nga pagka-emotional. Alas 7 lang. Alas 10 ang gabi. Oo, kapag 10:01 na hindi na pwede. Hindi na pwede. Dapat 7 na hindi 6:59. Alas 7 gid. Alas 7 Philippine Standard Time. Action Radio Philippine Standard Time. Ang jimbo sa pag-ibi. Oo. Kaya para makabulig pagid bala. So, daw hindi sa palikal, boardly sa iban sa aton.
sa diri sa ato stasyon kay ti may mga ari di may programa la city mo. Oh. Ti ano da kadampi may biya kay may programa ka. Mga in-between eh. Ti sa alas 10 ang programa. Grabe nga programa. Ba na sinuong na programa sa alas 10 man? Ano naman? Oo. So, gabi na miss kid Jose. Laon man ko tol. Launtat nga panguyab ang balitor ko jong ko. Da. Laon tod, launtat nga panguyab. Grabe gini si Tor ko jong ko. Yan. Hay. Amo na sa gani launtat nga pangaluyag. Launtat. Nadakpan ti launto sa kay Kaya nasumbagan ko sa original. Nan. nadmuldakan sa ti launto gid sa. Nan. Kundi nakuha mo gidang mirisim. Amo na da siya action boy. Ang next action boy, hindi mo kinanlan, dapat mag-sorry kung wala mo na sabat imo nga phone, kung hindi mo gusto makipag-istorya sa tao nga nagtawag sa imo. Mo gani. Especially ni mo nagsukot bala. Oo, hindi man biya kung mara gid jata. Wala ka mo nagsukot, istoryahon mo. Gani, di ba, no? Kada hindi sa bla katulog. Hindi ka mag-sorry. Oh, para hindi, amo niyo, di ba, manukot siya mo, nang hindi siya katulog, Kaya may balayran siya. May balayran ka, kay ikaw man eh. Ayun. Balusan man sa, para hindi man sa ka, Tulog. Hambalon mo siya nga. Ay, next year, pakaguro mo kabayad. Hindi mo na siya katulog. Hindi man siya katulog. Patas-patas lang, balos lang. Amo na da siya. Amo sa lito, naton bala ang protocol na ulo protocol. Protocol. Kaya kuha din ang propriety, bla. No? Sa parte sa telepono. Yes. Kung ikaw ka panawag, kadwa na mag-ring, way ka ginasabat, nugay na sang insister. Yes. Ha? Pag, isa okay para sa first ring, way masabat, kay base kung may batian dayon, na second call mo, ring gyapon, basta tapos na siya, way may apong kasabat, hindi na pag-insister nga maghalas ng tawag. Oo, napilit mo gidyaman. Kasi amo na sa iyang kwanda, kay laban na dahil nga porsyento, is hindi siya gusto mag-hambal sa imo. Yes, oo. Tsindihon mo na lang, makiramdam ka. Oo. Tapos, kung kuha na kung gusto na siya mag-istorya sa imo, Teksan niya ka or makita ma-call yan na, ma-call back na siya. yes. Oo, na. Kaya mali action boy, mga calling or phone etiquettes na bala natawag, may nakambal sa akon nga dapat hindi mo na pagtawagan ng tao after 9 p.m. Before 6 a.m. Amo na siya action boy. Kaya mas mayo man nga, kung hindi maging super emergency, i-text mo sa danay nga, oy, ako si amo ni galit, pwede tawagan ta ka. Amo na bala action boy. Pwede ka tawag. Kaya syempre. Sa aton gani, di ba lang bisan gani nga Bagong on air gani. kilala na ka mo, kilala na gid ka mo. Gawa kwan ka pwede ka tawag kay way ka balo basi ka that time ta sako to siya o hindi mo siya pwede nga ano. So kung magsiling ka nga pwede ka tawag, may ara gani ka hindi bla may ara gani ka sabat nga mga later lang or mga after 5-10 minutes na muna. But silingon hindi mo siya matawagan anytime. Yes, i-respect mo man na muna. Di mo na kinahanglan magayo kasi ay sorry nang wala ko kasabat. Dapat ko na siya boy nga. Na lang manawag siya, nag-ring, wala, sabat. Tapos, kundi ko yung ginasabat. So, tawag liwat, ring, sabat, sige pa, no. Gasaan na sa barana na sa mo. So, sige ka pa yun, sister. Do kalima ka na magtawag, so, dito na sa barana sa gusto na, batin lang ka. Ay, daya no tani, na hindi na yung mga kukutani, ano oras ang brown out, di sa outtown. Kaya mo na biyang ginatawag mo, gid na kalima ka. Pwede sa natungdan ka na lang yung diretsyo tawag. Pwede sa sineko ka panawag. Amo mo lang ipamangkot mo giliya. Oo, kaya wala. Hindi kami stockholder kag major. Alam mo na bala. Dito ka lang sa tawag sa sineko. Tingis nga mayo. Hindi man tumakontak. Hindi ko manawag ka. Tingis nga mayo tong ulo. Na init na lang ahat tungod sa iyo pamangkot. Ito mo yan kung oras ang brown out. Ano na. Sa ilan. Sorry, gida kay wala kami kabalo. Pwede man lang nagoro, no? Pwede makapangayo, sorry, kung hindi ka kabalo. Oo eh. Or kinanlan mo na pala pangayuan, sorry, hindi ka kabalo. Nya, day. Sabto mo lang eh. Mangkot sa kadesibo kung oras ang brown out, day. Hindi ko sigurado sa oras sa brown out kung may brown out. Pero testing ibla na to, hindi pag-ring bill mo sigurado brown out. Amo ginapiyo, ligong dulong kay. Ligong ko gidulom. Hasta magaga. Natunday mas excited kagid bala. Kung gusto mo get, tingan mo. Abi, hindi mo may reveal.
Kalain, batasan, malaki action boy. Dugay mabuslot, kita ano mo. Good morning, Danay, kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa may Valladolid, Bebs Mangostan. Yes, Napamati siya, subong ko na sa Balita Special. Ang akon nga mangod nga nagbalik siya sa Saudi bala kay nagpangita madala siya ng ng paho. Oo. Dito ka kadto siling ko sa Valladolid, dito ka kay Jenny Sulgon pangitato, dito ka bakal. Oo. Dito siya Dito sa bakal oh. Perfect. Pangitato. Grabe, ma'am. Nakalambot na sa Saudi. Saudi ang imo. Sininga. Hindi ba ang bakal to medyo hilaw pa to. Oo, tichaktuan. Tapos na namit, ginaiyan sa Bebs Mangostan. Dito Yes. ka. Kay Perfect. pangitato si Jenny Sulgon. Yes, bongga. Ang next action boy, hindi mo kinakinanlan mag-sorry if you need a break. Ano ba lahaw? May mga, ano ba lang, over-stressed ka na action boy, overwhelming na kayo mga ginapangatubang mo sa matag adlaw. This is my life. Ako na action boy. Hindi mo kinala mag-sorry nga. Kinanlan mo man sang panahon sa imong sinikaw Sa galingon. kagalingan, no. Yes. Pero kinahanglan ka mag-sorry kung mag-break ka, mag-break up la, muna. Kailangan mo mag-sorry. Kung sorry kita, nang i-break ta ka na, ano na? Wala ko ka-experience. Wala na sa research, so Wala na din sa based on research. Based on experience. Ano ikaw, Ambalbe? Based on experience. Hindi lang nga masorry ka. Okay, it's your decision, ano na? Hindi man, kiti, the same lang ang imo nga feeling, kung ang feeling mo, hindi mo dapat nga i-sorry. Yes! Perfect! Naangot mo, no? Very good. So, mo na sa break up, di ba? Hindi ka maguro mag-sorry, gid. Sorry, break Pwede up. guro nga ma-explain ka nga why the break up, anong reason, pero hindi ka lang mag-sorry. Yes. Ano sa imo, be? Sakto ah. Sa experience, yan na yan, ha? Balik sa one, maragay pa makot ka experience. Ka-experience ako? Oo. Ka-experienceado ako? Oo, yes. Siyempre, 75 ka na ba? Na ano ka manin mo yung man? Grabe na daw mga experiences mo yung action boy. Ang next action boy, hindi mo kinalan mag-sorry kung mangayo ka sang clarity when you don't understand. Pero sa malaga, di ba katawag ko si mo? Gamba, ay, hindi ko dapat mag-sorry. Kaya kay Kiss, may klase, si action boy. Mo, tingnan sir, sorry sa disturbo. Ano ni gani nga? Ay, hindi ko dapat mag-sorry. Wala, mano, wala mo mag-sorry. Oo. Tamang, kot lang mo doon. Anong Ay, gamba ko wala, sorry. Sorry sa gamba ka. disturbo. Kaya kabalo ko may klase ka. Na, tinasigo na nila. 7:55 na. Ang next action boy, hindi mo kinanlan mag-sorry kung bag-o ka bala. For you to become better. Change is constant. Action boy. Diba la? So, kung mag-change ka for... Change is constant and the only constant in life is change. Yeah, oh. Sakto na, alam mo din action boy. I'm so proud of you. Ang mo action boy, ang nabiliban ko gitsi mo. Makay daw kasagad gitsi mo sa mga... Playing awards, kung sa award playing, bala na. Basta mo na. Oo. Ang imo, sining yung mga quadra, mga, ano na ganit tawag? Basta mo na Na. Hindi mo kinalano pa kayo action boys ang sorry kung wala ka nag-agree sa isa katawo. Hindi man pwede oo, magani. Oo, magani. Tol, Kung wala ka kami, kung wala ka nag-agree siya. Oo, hindi mo kinalano mag-sorry. Ay, sorry, gito rin, hindi ko na iya ka-consing imo, huwag ko nag-agree. Oo, nga mas-sorry kaya kay Gistoriana yung makabingan. So, tanay lang ka mo nga, you agree to disagree, eh. Oo, muna. Di ba? Oo. Na-agree, anto nga man disagree You kita, ha? agree to You agree to disagree, nag-agree ka man gyapon. Sa amo na disagree. sa first phase. Tapos mag-tackle nyo na sa inyo sila yung subject, gid. Hindi ka naman disagree kung gusto mo. You agree to disagree. Hindi mo na mag-say, Sorry. sorry, yes. Sige. Often, pero may action boy ang sorry. Kag last na action boy, hindi ka kinalan mag-sorry in putting yourself first. Ano yun ang pinaka-important. Love yourself, action boy. So, easy to say dandan ko no action boy. Hambal mo nga, kung magpalangga ka gani, palanggaon mo ya ang kaugalingon mo. Bilin ka pag palangga sa kaugalingon mo. Easy to say dandan. Hindi ka mag-sorry, nga ginauna mo yung kulingon. Yes! So kung silingbe nga, okay, nang lunch is served, hindi ka mag-sorry nga nagdasok gito yung Abi, alam ko very literal. Sabi ka dyan, imo sa action boy, yung mga kautok ka, no? So pag siling lunch is served, why pagkatapos ka, lunch is served, ato ka na tuyo mo, hindi kay, so you don't have to say sorry. Tapos may sugpon ka lang nga ladies first, hindi kaya, may daya, basta, unaw ko. Hindi ka galingan. Mama mo ka na na. So don't say sorry, ha mo. Patagaan mo lang sa mama mo na. Mambal sila gano'n magapamati. Nano, ni section ID, section B. Hindi amo ilag.
Sinumba, gaya ilang ang mga thoughts how. Yes! Okay. So, sa ating sinumba ka-action don't say sorry for saying sorry all the time. Pero don't say sorry sa mga bagay nga ganyan talakay ta. Kag, don't say sorry if you are not sorry. Oo, syempre grabe na ginayang pagpakanubos sa imo. Although okay man ang tunlon mo imo pride connection boy. But there are times when you need to put yourself first. Very English. Sakto na. Hindi mo sila tundon mo tanan. Okay. Kasi Madiligwa ka man. madiligwa ka man. Yes! Kinalan may padalundon asa. Ha? May padalundon. Talaka. Para hindi ka madunlan. Very, yung pala sa emotion boy. Okay? You cannot give what you do not have. Part Correct. of don't say sorry. Hambal ni Nathan Borromeo. Correct. You cannot give what you don't have. What you don't own. Siyempre. Sakto gimana siya. Oo. So you don't have to say sorry. May aran na siya nga niya. Yatag ko lang sa imo ha. Nga yatag mo kuya, imo ko. Now, you can call me Stacy. You can call me Love Me. Ano na, may kanta naman. You can call me anything or anything you want. Just don't call me love. Naman nagda. sige. Nakabati na eh. Why ko nakabati ya? Pabatian ta karon. Calling by, by telephone, blakado na so na ganing na telephone na kanta nga so naman. Ano man? Hong bati. Karon lang kay may inkantanta ka karon. Si Alexander Ray Bell. Happy weekend everyone. Yes! Okay, Kay kagawad mo ni Codina Prudente. Yes, good Kay morning. Mercy sa Barangay Nanungan. Kay Hello. Engineer Ray Ruiz dira sa amigo ko sa Kandone. Good morning man dira sa imo. Oo, say good luck to Attorney Pandan. Kag Good luck, Attorney Pandan. Sports. May the force be with you. Amo na. Sino mo na, Lin, man? Kung nasa Star Wars. Star Wars. Ganun. Sige. May the force be with you. May the odds be ever in your favor. Correct. Stand by na sa Aksyon Hotline. With Aksyon, Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ng News Team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon